mono sana, mbuya mono sana. Efamilia yoyominto Osiemo, omogabana o Nyamira, omogabana o Gusii, all protocols observed, otwaretire amagomba amanene ase oyominto osirire, tokobeka efamilia eye ase amaboko a Nyasaye. Amang'ana amange akwanirwe, inche tintagete gokwana amang'ana amange naretire pole yane igaa, amarieta ane nkorokwa Joash Maangi, aka Emori, konya nde deputy governor Kisii County emiaka emenge, na omogabana one noo ara, lakini bono onde mo assistant minister foreign affairs. Ekerogo eke nkeria abanto bakwoboa gwatora, ekiagera omonto nagenda koti agatotosoera nchera gete iga, lakini motosabere Ekiina keria geche kerue ororo, inche amo noyomino Kemosi twansa gokora egasi. Mbuya mono sana, Nyasae abeko omogabana twarenge nere bosongo nkogenda are, ngosoka tore nere, nero ngoria nabekire iga aria, gabana naye kwana tosoke komo. Mbuya mono, mbuya mono Mama Doreen na watoto wako, Mzee Thomas na Mama Nora, governors ambao muko hapa, governors wawili, members of